I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that day. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurtia Srianti, mahasiswa Prodi Keperawatan Poltekkes Kementerian Kesehatan Maluku tahun 2023 tingkat 1 BEM. Dalam video ini saya akan melakukan asuhan keperawatan terhadap pasien dengan penyakit paru obstruktif kronik. Tahukah Anda apa itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan batuk efektif: yang pertama, mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Yang kedua, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Yang ketiga, melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Keempat, melatih kalian agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Ini adalah teknik-teknik batuk efektif. Permisi, Dek. Iya, Ini dengan Ade Firda. iya. Coba permisi. Namanya. Ya. Sesuai janji dengan kesepakatan kita tadi, saya akan melakukan batuk efektif ya, Dek. Batuk efektif ini adalah cara agar membersihkan atau mengurangi dahak yang terdapat di dalam pernapasan Adek. Kita lakukan selama 6 menit atau sampai 10 menit ya, Dek. Posisinya mau baring atau duduk di Dek? Duduk aja. Permisi ya, Dek. Saya lakukan ya, Dek. Boleh tangannya Dek letak di dada, tangan sebelah kanan. Keluarkan di sini itu. Sekarang caranya itu Adek ambil nafas tahan 3 detik, setelah itu hembuskan itu sebanyak 3 kali ya, Dek. Saya lakukan contohnya ya, Dek. Adek sudah tahu? Iya, Bisa Adek lakukan? iya bisa. Oke, saya mulai. Sebelumnya tadi Adek saya sudah berikan minum air hangat ya. Itu kita lakukan sebelum 3 menit sebelum melakukan tindakan ini. Sekarang kita ulangin lagi ya, Dek. Nanti yang keempat kali ambil nafas Adek lalu batuk ya. Iya. Kita mulai, Dek. Kan cara-caranya saya sudah lakukan tadi. Bisa kalian mengulangi lagi cara-caranya? Ambil nafas 3 detik, terus dibuang 3 kali. Iya, Terus yang keempatnya itu batuk. iya deh. Nanti seandainya dahaknya mengganggu atau sudah terlalu banyak, nanti Adek bisa memanggil keluarga atau perawat untuk membantu Adek melakukan batuk efektif. Ya, Dek? Iya. Mungkin saya akan kembali mengecek keadaan Adek ya. Ini sih Adek. Ini sih, Dek. Terima kasih. Sama-sama, Dek.